Eestlaste olukord muidugi on natukene hambutu, pole midagi parata, aga selle eest on eestlane olla uhke ja hää. Ja terve Reformierakond on uhke, et meil on niisugune inimressurss. No, kui nüüd vaadata seda koledamat poolt, siis võiks hambaarsti laulu ka laulda, aga tsitaati. Kõikistest hammastest pea pidevalt valutab, aga raha pole, et isegi hamba kontse välja tõmmata. Niimoodi räägib Võrumaa elanik. Ja Tartu Ülikooli stomatoloogia kliiniku näo- ja lõualuukirurgia osakonna juhataja Marianne Soots teab selle eest, et paljude haiguste ägenemine võibki olla seotud tavalise igeme põletikuga, aga kuna patsientidel pole raha, siis lõualuus, see on tsitaat, võib areneda kaua ning arata enda alla kogu lõualuu. Röntgeni pildilt on siis näha, et lõualuu on osaliselt asendunud süstiga. Sellest võib deformeeruda ka nägu. Jumal tänatud, et võib deformeeruda, et seda pole veel ära keelatud ja sellegi üle võib ju uhke olla. Eesti viie kõige enam deformeerunud lõuaga riikide hulgas. Hambajuure põletikud pidavad võima põhjustada raskeid põletikes südames, liigestes, ajus. Ägeneda võivad reumaatilised haigused, tekkida võivad veremürgitused. Niimoodi kirjutatakse lehes ja meil on põhjust uhke olla, sest nii rasketes tingimustes me oleme edasi uhke ja hää. Viltuse lõuaga eestlased kõikumatus usus vankumatus tahtes ja haigekassal teeneg netu ine budet. Suurel osal eestlastest ei ole raha isegi nii palju, et hammast lasta välja tõmmata. Selle näide on üks 50-aastane Liidia, kes ütles, et kiskus omal hambad ise välja ja tema naaber vist maamees Tõnu ütleb, et ei taha suud lahti teha, sest hambaid on paaritu arv, 3 tükki. Huvitab, mida ta sööb, ilmselt pehmemat toitu või närib keegi tema eest peeneks. Räägivad jah siin artiklis, et lagunevad hambad võivad kaasa tuua hullemat liigese põletiku ja peavalu, järada läbi lõualuunanda, et seda ei saa parandada isegi luu siirdamisega mitte. Nii ilus jutt! Haige kassa maksab suuneo ja lõualuukirurgia eest õige vähestes raviasutustes. Ilmselt on tegemist mugavusteenusega ja arstide sõnul on vajadus selliste lõikuste järel juba praegu oluliselt suurem kui lepingumahud võimaldavad. Tootrid ütlevad, et tavaline nähtus on 25-30 aastased noored, kellel pooled hambad puuduvad. Ja tsitaati. On ka neid, kes ei ole veel pensioni ikka jõudnud, kuid kellel ei ole suus enam ühtegi hammast. Seega siis, pensionär, hambad varna. Ei olegi midagi panna, aga selle eest on meil riigieelarve tasakaalus ja sirp ilmub edasi.